chi nen YouTube channel riya video mulo te seso jai lelepe. Ondo chilkin jagar china riya oba tana, bugin jagar chi kharap jagar, soben ayum ya bu. Ende enanga abu atakar ya bu je okona kharap tana, okona bugin tana. Ena mente nen video aling bai tena ling. Ondo chikete ape man ko tare beta. Ena mente ape jokoe subscribe no tape, ondo bell icon chi tiring jokoe bojao no tape. China chi tiring bojao ger do jetigi añ video ko upload oi ape ta sange sange betena. Ondo ape abu somaj riya chi, Ho somaj riya chi, Adivasi somaj riya chikana jagar ko, ina sesing jagar obaena che bugin ho ko riya kahani. Chikete ako abu meneya bu bugin ho ko do kosto kako nama. Bugin ho ko kosto kako nama tana meneya bu. Ina do kabu oi kia do. Bugin ho ko espure kosto nama tana. Te mindo ho metañ tena che, musing en ho es bani ente, bugin ge, sopena paiti, jagaro en. Soben tana te, soben khetro re. Te musing china bai te seno tana. Seno tan re do, hora re sena kada inka asu. Ente chana do mid toki ena. Hote re toki ena. Toki ena do chikana mene? Mage gia, mage keda. Mage kera do chana do, ente okoni mindo lel kina. Ini men tana, chene eni añudo liin esu bugin ho mente. Sobena paiti koeti, jagar koeti, esu bani mente udu liin. Kintu sadharon jukka leka toki ente mage tab kida. Judi en somoy re en ho ko judi taiken redo, tharam muruq ke chiko ka hona mene tana. Enam ene enka kaji bugin ho kodo eso anja akowa kharap do sabi. Kintu jodi mido kharap ho en somoy re jodi kharap paiti kida, ini aya total bhul ka sabo. Ondo jodi 5-6 ko, 10 jono ho ko talare jodi ae bhul paiti ye, indio chikana oka ko kaji. Mido kaji ko chikana, en ho do inka giya. Aya rete inka chikana ando. En enka hapatai. Kintu jodi bugin ho, bugin urui ho, dimag para ho, jodi ae jokko leka galti kida, tahole aya upore bohut anch jagari ko, che kabi ko, jorimana, es pura jagar. Pura baron utari ko mande inka jagar huju. Ae lo alope jagara, ae lo alope honora. Ene enka pura jagar mena. Ene enka bugin ho upore do eso anja kharap ko sala oloa. Ondo ae erang etiya pura eso anja nam, kintu kharap ho erang etiya do total okoyo kako nam, kako salaya. Aya bhul do kebbe hele kako salaya. En ho do inka giya meniya ko. Sarite. Mido añi example emapeyañ. Chikete bugin ho ko nimin nika kowa, ai akowa upore imin anja anch enka. Je bugin ho ko china riya imin anja akowa bhul sabiya. Mido jagara peyañ, ina sari utero chepe kape sariyo riyo. Nihati sariyo giya pe tora. Che lelepe mido daru. Jodi uli riyo, che ambala riyo. Uli mone koro. Bugite juwa kana esu no goda. En uli lelker, haina. ᱢᱤᱧ ᱡᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱮᱱ ᱩᱞᱤ ᱫᱚ᱾ ᱯᱮ ᱮᱥᱩ ᱠᱮᱲᱮ ᱱᱚ ᱜᱩᱰᱟ᱾ ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱠᱮ ᱮᱥᱩ ᱠᱮᱲᱮ ᱱᱚ ᱜᱩᱰᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱵᱚᱲᱚᱭᱟᱠᱚ, ᱛᱮᱨᱮᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮ, ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱨᱮᱭᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱨᱮᱭᱚ, ᱦᱚᱱ ᱨᱮᱭᱚ, ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱮᱨᱮᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱮᱨᱮᱭᱟᱠᱚ, ᱠᱟᱵᱚᱲᱚᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱵᱟᱸᱰᱮ ᱛᱟᱨᱚᱵ, ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱵᱚᱱ ᱚᱜᱚᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱚᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱴᱟᱠᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱚ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱟ ᱦᱮᱥᱮ ᱰᱩᱸᱰᱩᱞᱮ ᱪᱟᱵᱟᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱪᱤᱠᱟ᱾ ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱯᱚᱪᱟ ᱫᱟᱭᱮ᱾ ᱢᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱡᱟᱹᱲᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨᱮᱭᱟᱠᱚ ᱵᱚᱨᱚᱱᱪᱚ᱾ ᱫᱟᱨᱩ ᱠᱟᱠᱚ ᱨᱚᱠᱷᱟᱭ ᱨᱮᱭᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱩᱲᱩᱭᱮ ᱡᱮ ᱱᱮᱱ ᱫᱟᱨᱩ ᱛᱟᱭᱮᱱ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥᱥᱚᱛ ᱨᱮ ᱮᱱ ᱡᱚ ᱪᱮ ᱮᱱ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱱᱟᱢᱮᱭᱟᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱩᱲᱩ᱾ ᱱᱟᱢ ᱢᱟᱠᱟᱰᱟᱧ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱟᱵᱩ ᱵᱩᱜᱤᱱᱮ ᱪᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱞᱮᱞ ᱪᱤᱨᱜᱤᱞ ᱫᱟᱭᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱟᱵᱩ ᱞᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱜᱮᱞᱮᱭᱟᱠᱟᱱ ᱮᱥᱩ ᱵᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱮᱱ ᱜᱮᱞᱮᱭᱟᱠᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱞᱮᱞᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱮᱥ ᱚᱠᱩᱱᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮᱞᱮᱭᱟᱠᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱛᱮ ᱛᱮ ᱛᱤᱨᱩᱵ ᱮᱠᱮ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱤᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱫᱩ ᱠᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱜᱮᱞᱮᱭᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ, ᱚᱠᱩᱱᱟ ᱵᱩᱜᱤᱛᱮ ᱩᱞᱤ ᱡᱩᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱱᱚᱜᱚ ᱛᱮᱭᱟ, ᱪᱤ ᱢᱟ ᱯᱟᱨᱟᱝ ᱡᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱚᱛᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱩᱵᱮᱱ ᱛᱤᱨ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ? ᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱦᱩᱣᱟᱭᱱᱟ ᱪᱮ ᱥᱚᱵᱩ ᱵᱮᱲᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱤᱱᱟᱠᱟ ᱨᱮᱠᱚ, ᱪᱮ ᱦᱚᱨᱟ ᱦᱚᱨᱟ ᱨᱮ ᱥᱤᱱᱟᱠᱟ ᱨᱮᱠᱚ, ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱝᱥᱚ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱠᱚ ᱢᱩᱞᱤ ᱛᱮ ᱥᱤᱱᱮᱭᱟᱠᱚ, ᱱᱟᱥᱮᱛ ᱚᱛᱮ ᱛᱤᱨᱩᱵ ᱮᱠᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱤᱱᱮᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱩᱲᱩᱜ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱚᱯᱮ᱾ ᱤᱱᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱮ ᱟᱠᱚ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱡᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱩᱞ ᱫᱚ ᱮᱥᱠᱩᱨᱮ ᱥᱟᱵᱤᱭᱟ ᱜᱮ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱟᱵᱮ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱵᱩ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭᱮ, ᱪᱟᱭ ᱵᱷᱩᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱭ ᱵᱷᱩᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱭ ᱵᱷᱩᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ᱾ ᱮᱱᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱩᱲᱩᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱩᱪᱤ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱟᱲᱟᱝ ᱪᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ, ᱥᱮᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱟᱴᱟᱠᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱩᱯᱚᱨᱮ ᱠᱟᱵᱩ action ᱠᱟᱵᱩ ᱤᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱪᱮ ᱟᱵᱩ ᱟᱭᱟᱨᱯᱟ ᱞᱟᱜᱮ, ᱪᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱜᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱥᱵᱟᱱᱤ ᱩᱲᱩᱜ ᱛᱮ᱾ ᱥᱚᱵᱮ ᱱᱤᱢᱤᱛ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱞᱮᱞ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ, ᱪᱤ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱞᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱥᱟᱞᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱪᱮ ᱟᱠᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ᱾ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱠᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱟ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱩᱯᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ, ᱡᱮᱱᱛᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱰᱮ ᱰᱚᱠᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱤ ᱢᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱭ ᱵᱩᱦᱩᱞ ᱥᱟᱵ ᱠᱤ ᱪᱤᱠᱟ᱾ ᱢᱟᱛᱨᱚ ᱰᱚᱠᱤᱭᱟ ᱱᱤᱥᱮᱫ᱾ ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱡᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱮᱸᱰᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱮᱸᱰᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ, ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱮᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ, ᱪᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱮᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱦᱚᱵᱟᱭᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ ᱡᱮ craft mentality᱾ Craft ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱦᱟᱲᱟᱵ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱ ᱠᱟᱦᱟᱲᱟᱵ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱱᱤᱛᱤ ᱪᱤ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ ᱟᱫᱟᱱᱟ ᱯᱮ? ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱦᱚᱵᱟᱭᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ ᱪᱮ ᱚᱠᱚᱭᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱞᱮᱞ ᱠᱚᱯᱮ ᱡᱮ ᱜᱟᱰᱟ ᱛᱟᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ, ᱪᱟᱴᱟᱬᱤ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ, ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱚ ᱠᱟᱦᱟᱲᱟᱵ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱫᱮᱡ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱯᱤᱭᱳ ᱯᱩᱱᱭᱟᱹ ᱠᱟᱦᱟᱲᱟᱵ ᱠᱚ ᱛᱟᱭᱱᱮ᱾ ᱡᱩᱠᱠᱟᱱᱚᱜ ᱫᱮᱡ ᱮᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱪᱟᱱᱟᱜ ᱯᱟ ᱠᱟᱴᱟ ᱨᱮ ᱰᱟᱴᱟ ᱛᱮ ᱦᱩᱣᱮ ᱠᱚ᱾ ᱤᱱᱤ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱚᱨᱟ ᱫᱚᱠᱚ᱾ ᱤᱱᱤ ᱠᱟ ᱫᱤ ᱚᱸᱰᱚᱢ ᱰᱚ ᱫᱤᱭᱟ, ᱤᱱᱤ ᱚᱨᱟ ᱫᱤ᱾ ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱮᱱ craft mentality ᱪᱤ ᱠᱟᱦᱟᱲᱟᱵ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱞᱟᱦᱟ ᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱟᱭᱟᱨᱯᱟ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱭᱮ, ᱪᱤ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚ ᱟᱭᱟᱨᱯᱟ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱮᱱ ᱦᱤᱨᱤ ᱫᱟᱭᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟᱞᱟ ᱦᱚᱨᱟ ᱛᱮ ᱪᱤ ᱫᱮᱡ ᱛᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱨ ᱟᱫᱩᱭ ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱩᱲᱩᱜ ᱠᱮᱛᱮ ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱱᱟ ᱢᱮᱱᱮᱧ ᱪᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ soben udu'e tiya dorkar je en kharap party ko chi ina ko ka budu'e. Bugin manating ko chi bugin ho ko atakar tai te bu kabu akowa bhul ko obosse sabiya. Nina nikan re kaji uter ko abu je nina nikan re baniya hobae. Enenka chupchap ita tare kharap kaji kaji bu. Ene Udiya re mindo mena, tundo bai do sor sor. Kharap kaji do esu anja senoa saning pe. Bugin kaji do kaha senoa. Ena mente abu soben pa udu'e kete, soben pa lelke te, abu jahana re sari kaji chi chakat kaji ina atakar le te bu mindo bugin hoa upore action idiya bu chi kharap hoa. Jodi bugin hoa upore esu anja action ido tan, tale kharap hoa upore china re action kabu idiya? Action mane chikena? Abu kharap hoa do bhul kabu sabiya china. Niya te sabi giya bu chika. Ena mente soben abu soman ge lel kowa bu. China re abu somaj riya nina mindo somara kariya bu ende ena. Ena te like noya, share noya. Ena te subscribe kabu re. Juar.